Bore da, a chroeso i wasanaeth o'r Boreol Weddi Eglwys Dewi Sant ar Sul y Blodau. Heddiw yw diwrnod cyntaf o'r wythnos fawr, ac yn ystod yr wythnos hon fe deithiwn gyda Christ ar ei ffordd i'r groes. Os oes gennych hen groes balmwydd, nawr yw'r amser i'w nôl a'i gosod mewn lle amlwg yn y tŷ. Mae croeso i chi osod y podlediad ar pos mwyn nôl y groes. Heddiw dechreuwn yr wythnos ddwysaf a phwysicaf yn y flwyddyn eglwysig, wrth i ni dreiddio i ddirgelwch y groes a'n hiachawdwriaeth ni. Heddiw cofiwn i Iesu, gael ei groesawu Jerusalem a llawen floedd, Hosanna i fab Dafydd, a'r dorf yn teulu ei mentyll a changhennau o'i flaen. Gogoniant clod a moliant a fyddo Christ i ti, adleisia plant dy enw mewn sain Hosanna ci. Gogoniant clod a moliant a fyddo Christ i ti, adleisia plant dy enw mewn sain Hosanna ci. Tydiw brenin Israel mab Dafydd ydwy ti, yn enw Duw yn gyfod ein brenin grasol ni. Gogoniant clod a moliant a fyddo Christ i ti, adleisia plant dy enw mewn sain Hosanna ci. Cymdeithas yr angylion a fnawdi yn y nef, a'r holl creedig bethau a etyb ag unffeb. Gogoniant clod a moliant a fyddo Christ i ti, adleisia plant dy enw mewn sain Hosanna ci. Aeth pobl yr Hebread o flaen ar palmwydd glân, a ninnau a fframwn ein gweddi mal a chan. Gogoniant clod a moliant a fyddo Christ i ti, adleisia plant dy enw mewn sain Hosanna ci. I ti cyndyddi ofeb cyflwynent fawl a chlod, ni yn awrath folwn yn y brenin uwch y rod. Gogoniant clod a moliant a fyddo Christ i ti, adleisia plant dy enw mewn sain Hosanna ci. Derbaniais dei moliannau o derbyn yma nawr, weddiau dy ffyddloniaid yn dirion brenin mawr. Gogoniant clod a moliant a fyddo Christ i ti, adleisia plant dy enw mewn sain Hosanna ci. Hosanna, bendigedig yw'r hwn sy'n dod yn enw'r arglwydd, bendigedig yw'r deyrnas sy'n dod, teyrnas ein tad Dafydd, Hosanna yn y goruchaf. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef,
i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros yma'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab ar ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y boliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd brysur a un camorf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianus fyddo enw'r arglwydd. Dewch canon i'r arglwydd, am lawen hawn yng ngyrhaig ein iach awdwriaeth. Dew'n gyrau fronef a diolch, canon yn y llafar i fo salmau. Canis yr arglwydd sydd yw mawr, a brenin y mawr ar yr holl ddiwiau. O blegydd yn ei lawef y mae gorddyn derau'r ddaiar, ac efebiau uchelder y mynyddoedd. Y mor sydd eiddo canis efe a'i gwnaeth, a'i ddwylo a lunio fy sychdir. Dewch a folwn a syrthion i lawr, a gostwn ger bron yr arglwydd ein gwneithurwr. Canis efe ei weindiw ni, a nina ei bobl ef a defaid ei borfa. Heddiw os grandewch ar ei leferydd, cewch brofi ei nerf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn y wastad, yn oes oes oedd.
ac yn dy harfwch marchogan llwyddiannus, oherwydd gwirionedd a lledneisrwydd a chyfiawnder, a ddyheulaw a ddysgu ti bethau ofnadwy. Pobl a syrffiant danat, oherwydd y seithau llymion yn glynu yng nghalon gelynion y brenin. Orsef di o fyw sydd byth ac yn dragawydd, teirn wialen union debyw, teirn wialen dyfrenhiniaeth di. Cerais gyfiawnder a chaseuais derddagioni, am hynny y thyneiniodd Duw sef dy ddiw di, ac olew llawenydd yn y fwynath gyfeillion. Ac oniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis yr roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Y darlleniad o lyfr Secharia, y 9fed bennod. Llawen hân fawr ferch Seion, bloeddian uchel Jerusalem. Weled y frenin yn dod atat a buddigoliaeth a gwaredigaeth. Yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn, arebol, llwdn a sen. Tyrymaeth y cerbyd o Ephraim, a'r meirch o Jerusalem, a thorir ymaith y bwa ryfel. Bydd yn siarad heddwch ar cenhedloedd, bydd ei lywodraeth o fôr i fôr, o'r Ewphrates hyd derfynau'r ddeiar. Amdana ti, oherwydd gwaed y cyfamod ryngom, gollyngaf dy garcharorion yn rhydd o'r pydew di-ddŵr. Dychwelwch i'ch amddiffynfa, chwi garcharorion hyderus. Heddiw, rwyf yn cyhoeddi i chwi adferiad dau-ddyblyg. Bendigedig fy fo arglwydd yw Israel, hanes a fe amwelodd ac abrynodd ei bobl, ac a ddyrchafodd iach awdwriaeth nerthol i ni, anhyd a fydd ei wasanaeth o'r. Megis y ddywedodd trwy enau ei sanctau proffwydi, yr rhai oedd o ddechreuad y byd.
gwelofan I godiad hael ar eich helder, I roddi llewyrch i'r rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch a chasgodangau, ac I gyfeirio ein traed I ffordd tangnefedd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis yr roedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oed. Amen. Yr ymdaith fuddugoliaethus I mewn I Jerusalem. Pan ddeithant yn agos I Jerusalem, at Bethfage a Bethania, ger mynydd yr olewydd, anfonodd 2 o'i ddisgyblion ac meddai wrthynt, ewch i'r pentref sydd gyferbyn â chwi, ac yn syth wrth I chwi fynd I mewn iddo, cewch ebol wedi ei rwymo, un nad oes neb wedi bod ar ei gefn erioed. Gollwngwch ef a dewch ag ef yma. Ac os dywed rhywun wrthych, pam rydych yn gwneud hyn? Dywedwch, y mae ar y meistr ei angen, bydd yn ei anfon yn ôl yma yn union 10. Eithant ymaith a chawsant ebol wedi ei rwymo wrth ddrws y tu allan ar yr hewl, a gollyngasant ef. Ac meddai rhai o'r sawl oedd yn sefyll yna wrthynt, beth ydych yn ei wneud yn gollwng yr ebol? Atebasant hwythau fel yr oedd yr Iesu wedi dweud, a gadawyd iddynt fynd. Deithant ar ebol at Iesu, a bwrw ei mentyll arno, ac eisteddodd yntau ar ei gefn. Teinodd llawer ei mentyll ar y ffordd, ac eraill ganghennau deiliog yr oeddynt wedi ei torri o'r meysydd, ac yr oedd y rhai ar y blaen a'r rhai o'r tu ôl yn gweiddi. Hosanna! Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendigedig yw'r deyrnas sy'n dod, teyrnas ein tad Dafydd. Hosanna yn y goruchaf. Aeth I mewn I Jerusalem ac i'r deml, ac wedi edrych o'i gwmpas ar bopeth, gan ei bod eisoes yn hwyr, aeth allan I Bethania gyda'r 12. Dyma air yr arglwydd. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog,
creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist einig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar y heilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Oen tad, yr hwnnwyd tan y nefoedd, sanctaidd enw, deled y dair nas, wneler dewallus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Dar oen i heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethineb, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Dyw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O llalluog a thragwyddol ddiw, anfonais dy fab ein iachawdwr Iesu Grist wrth dan ergariad at ddynion, i gymryd ein cnawd ac i ddioddef angau ar y groes, fel y gallai pob dyn ddilyn esiamplau ostyngeidrwydd mawr, dyroi ni allu dilyn esiamplau ddioddefgarwch, a bod hefyd yn gyfrannog o'i atgyfodiad, trwy yr un Iesu Grist ein harglwydd. O llalluog ddiw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, dydnabod sydd yn fywyd tragwyddol a gwasanaeth yn wir fraint, amddiffyn i dyweision ym mhob ryw berygl ac adfyd, fel y gallwn gan ymddiried yn llwyr yn dynodded di, dy wasanaeth i'n ddiofn, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
dan cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, am ddiffiniaeth gadarnallu, a chaniatân a syrthiwn y dydd hwn i unrhyw bechod, na rhedeg i unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi ei lliwio wrth dylywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn dolwg di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ymdawelwn ym mhresynoldeb ein tad nefol, gan offrymu ein gweddiau iddo. Ein tad, na ad i ni gael ein pwyllo gan rhwysg y byd a'i rym, gan gofio mae un llariaeth yn marchogaeth arasen a wrchfygodd y byd, ac a ddaw i farnu'r cenhedloedd a theyrnasu'n oesoesoedd. Amen. Gweddiwn dros fywyd yr eglwys yr ydym ni'n rhan ohoni, boed wyneb yn wyneb neu yn rhithiol. Boed i'r dyddiau sanctaidd hyn gael ei llenwi ag ysbryd wedi feirwch ac o ystyriaeth, o ddiolchgarwch ac o lawenydd. Dyw brysiau'n cynorthwyo, arglwydd prysura'n cymorth. Gweddiwn dros bawb sy'n ceisio heddwch a'i lawenydd. Boed i dangnefedd yr arglwydd atgyfododd fod iddynt yn wobr. Dyw brysiau'n cynorthwyo, arglwydd prysura'n cymorth. Gweddiwn dros bawb sy'n diffygio tan o falon bywyd. Boed i'r eglwys gan lifaru a thafod un yn dysgu, gyhoeddi iddynt yn newydd da am lawenydd a thangnefedd. Dyw brysiau'n cynorthwyo, arglwydd prysura'n cymorth. Gweddiwn dros yr rhai sy'n dyheu am gyfiawnder, boed iddynt gael cysur a nerth yn yr arglwydd, a wacaodd ei hun ac a ddaeth i fyw yn ein plith. Dyw brysiau'n cynorthwyo, arglwydd prysura'n cymorth. Gweddiwn dros yr rhai sy'n cael ei curo a'i sarhau, boed i gyfiawnder a hedd, iachad a chyfanrwydd bywyd, bod yn eiddo i bawb drwy'r holl fyd. Dyw brysiau'n cynorthwyo, arglwydd prysura'n cymorth. Gweddiwn dros yr rhai sydd, yn ei poen a'i salwch, yn rhannu yn ioddefiadau Crist. Boed i'r arglwydd ddod i'w cynorthwyo, a thywallt arnynt a'i fendithion a'i dangnefedd. Dyw brysiau'n cynorthwyo, arglwydd prysura'n cymorth. Gweddiwn dros bawb sy'n byw yn ein cymuned. Boed i'r ffordd gariadus yr ydym yn trin ein gilydd, ysgogi eraill i gyffesu a chyhoeddi Iesu yn arglwydd. Dyw brysiau'n cynorthwyo, arglwydd prysura'n cymorth. Gweddiwn dros y ffyddloniaid ymydawedig, boed iddynt gael ei dyrchafu fri i ogoniant y nefoedd. Dyw brysiau'n cynorthwyo, arglwydd prysura'n cymorth. Brenin ef a deiar, deithos ti Jerusalem yn marchogaeth ar gefn asyn a dangos dy frenhiniaeth, gwyddo mae yn ein colonnau ni y rwyt yn teyrnasu. Cynorthwya ni ddilyn yn dy wyleiddra, dy aberth a thgariad, gogoniant diw dad. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad diw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. O addwyniad
Teinodd llawer ei mentyll ar y ffordd, ac eraill gan hennau deiliog yr oeddent wedi eu torri o'r meisydd, ac yr oedd y rhai ar y blaen a rhai o'r tu ôl yn gweiddi, Hosanna. Yr 8fed a'r 9fed adnod o'r 11 bennod ar 10 o'r Efengyl yn ôl Sant Marc. Mae'r wythnos fawr yn dechrau heddiw ar Sul y Blodau gyda blwydd o gyffro a buddigoliaeth. Mae rhywbeth hynod o gyffroes am Sul y Blodau, cyffro'r disgyblion, cyffro'r dorf, cyffro dinas Jerusalem. Mae'r disgrifiad ag awn yn yr Efengyl am Iesu yn ymdeithio i mewn i Jerusalem yn fyw, ac nid yw'n anodd i ni, petawn ni ond yn cael ein llygaid am eiliad, am yfyrio am ychydig, ddychmygu ein hunain yng nghanol y dorf hon, yng nghanol y cyffro i gyd. Yn ychymyg ein meddwl, fe allwn ni weld y bobl yn teinu ei mentyll ar y ffordd. Yn ychymyg ein meddwl, fe allwn ni weld eraill yn torri canghennau o'r coed a'i taflu nhw ar y llawr. Yn ychymyg ein meddwl, fe allwn ni glywed y floedd Hosanna, Hosanna, gan y dorf nes bod y gair yn atseinio ymhell ac agos trwy'r gymdogaeth. Roedd y croeso'n wresog, yr wrogaeth yn deilwng a'r dorf yn llawn gobaith wrth iddynt dderbyn Iesu fel brenin i'r ddinas sanctaidd. Cofiwn fod Jerusalem o dan ei sang a phererinion wedi dod ynghyd i gadw gwyl fawr y Pasg, yr wyl fawr honno sy'n coffau Duw yn achub ac yn gwaredu ei bobl Israel o'i gorthrwm a'i caethwasiaeth yng Ngwlad yr Aifft ganrifoedd yn ôl. Gwyl i ddathlu gwaredigaeth Duw yw'r Pasg i'r Iddewon, ac yr oedd disgwyl i bob iddew wneud pob ymdrech i gadw'r Pasg yn Jerusalem. Dyma'r union reswm y daeth Iesu ei ddisgyblion i fyny i'r ddinas sanctaidd a hynny er mwyn cadw'r wyl gyda'i gilydd. Ond wrth i ni ystyried cyffro mawr y dorf wrth iddynt hebrwng Iesu mewn i Jerusalem heddiw, y mae'n bwysig i ni gadw mewn cof mae o fewn wythnos byddai Iesu ei hun yn cael ei fradychu, ei guro, ei osod ar brawf, ei gyflwyno gan Peilat i'r dorf, a'r dorf honno yn bloeddio yn didrigaredd, croeshoeliau ef. O fewn yr wythnos, yr aeth Iesu mewn i Jerusalem a chael ei groeshawu fel brenin, byddai'n cael ei hebrwng allan fel troseddwr gan y milwyr, a'r dorf yn gweiddi arno, cyn ei groeshoelio tu allan i furie'r ddinas. Mae'n syndod mor gyflym y mae barn y dorf yn gallu newid, mor anwadal y Duw. Cymerwn eiliad i feddwl am y gair a floeddiodd y dorf wrth groeshawu Iesu Jerusalem, y gair Hosanna. Gair Hebraeg yw Hosanna,
a dyma'r unig le yn y Beibl Cymraeg y mae'r gair yn ymddangos heb ei gyfieithu. Ystyr y gair Hosanna yw achub ni, neu gwared ni. Nid gair o fawl yw hwn, nid gair o groeso chwaith, ond gair o ymbil. Fe welwn ni'r gair wedi gyfieithu'r Gymraeg yn Salm 118, yr ydym yn erbyn arglwydd, achub ni, Hosanna, achub ni. Wrth floeddio Hosanna ar Iesu yr oedd y dorf yn disgwyl y byddai Iesu wrth ddod i Jerusalem yn ei hachub a'i gwaredu nhw. Ond os achub rhag beth. Os gwaredu rhag beth. Dyma'r cwestiwn mawr y mae'r wythnos fawr yn gofyn i ni a'i ystyried. Ac mae'r cwestiwn hwn yn mynd â ni'n syth at ystyr y groes a'r gwaith a gyflawnodd Iesu yno drosom ni. Roedd y dorf o Bererinion wedi ymgasglu yn Jerusalem i goffáu gweithred a chybol Duw yn y gorffennol, ac yma fe welwn ni Iesu yn dod i Jerusalem mwyn cyflawni gweithred a chybol arall. Nid oes modd gwahanu hanes Iesu yn ystod yr wythnos fawr a sefyllfa gwleidyddol y wlad ar y pryd. Mae'r ddau wedi eu plethu drwyddo draw, wedi'r cyfan dioddefodd Iesu dan Pontiws Peilat, ar ymyrodraeth Rhufeinig yn unig oedd yn gallu ddedfrydu farwolaeth. Milwyr Rhufeinig arweiniodd Iesu i fan y groeshoelio, a chafodd Iesu ei ddedfrydu farwolaeth ar y cyhuddiad o alw ei hun yn frenin yr Iddewon a chyffroi'r bobl a'i ddisgeidiaeth. Cofiwn i'r arwydd gael ei osod ar ben y groes, hwn yw Iesu, brenin yr Iddewon, a phobl yn edrych arno ac yn gwawdio'r Iesu croeshoeliedig gan ddweud, fe achubodd eraill, ni all ei achub ei hun, disgyned y Meseia brenin Israel, yn awr oddi ar y groes mwyn i ni weld a chredu. Mae pob un o'r cyhyddiadau hyn a elfen wleidyddol yn perthyn iddynt. Iesu, wrth iddo gael ei alw'n frenin gan eraill, yn cael ei osod yn erbyn Cesar a grym yr ymyrodraeth Rhufeinig. I'r Pererinion a ddaeth i Jerusalem i gadw'r Pasg, yr oedd y ffaith mae'r ymyrodraeth Rhufeinig oedd mewn grym yn dan ar groen nifer o bobl. Pan floeddiodd y dorf Hosanna achub ni, a'i gobeithio yr oeddent, y byddai Duw yn arwain Iesu i'w gwaredu o afael y Rhufeiniaid, fel yr oedd Duw wedi arwain Moses i waredu ei bobl o law yr Eifftiaid. A'i dyna oedd wedi cyffroi y dorf i deini ei mentyll a thorri canghennau a'i gosod ar y ffordd wrth i Iesu farchogaeth i mewn i Jerusalem yn arwydd o'i gobeithio'n gwleidyddol ynddo. Wedi'r cyfan, ychydig yn llai na 2 ganrif ynghynt, ar ôl ei fuddugoliaeth filwrol yn erbyn gelynion yr Iddewon gan ei hyrlyd o Jerusalem, y gorymdeithiodd Judas Maccabeas i mewn i Jerusalem a mawr hwysg gyda'r bobl yn teini ei mentyll a changhennau o'i flaen, yn union fel y gwnaethant i Iesu ar ei ffordd i mewn i Jerusalem. Ond nid ar gefn march mawr, ac nid wedi wisgo mewn dillad y concwerwr y daeth Iesu i Jerusalem y dwyrnod hwnnw. Nid fel Judas Maccabeas, i'r gwrthwyneb, daeth ar gefn ebol asyn. Nid dod i Jerusalem a wnaeth Iesu fel concwerwr mawr, na chwaith gyda holl rwysg rhyw frenin yn dod i gymryd ei orsedd, nac i ennill rhyw frwydr fawr. A oedd unrhyw un wedi ennill brwydr tra'n eistedd ar gefn asyn o'r blaen. Dod ar gefn asyn a wnaeth Iesu i gyflawni proffwydoliaeth mawr Zecharia. Weled y frenin yn dod atat a buddugoliaeth a gwaredigaeth yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn. Dod ar gefn asyn a nifel gwaith wnaeth Iesu Jerusalem i ddangos i bawb ei fod yn dod i gyflawni gwaith Duw ac nid dymuniadau dyn. Dod ar gefn asyn a wnaeth Iesu Jerusalem i ddangos ei fod yn dod mewn gostyngeidhrwydd gwasanaeth cariadlon. Dod ar gefn asyn wnaeth Iesu Jerusalem i ddangos ei fod yn dod mewn heddwch. Trwy wasanaeth,
gostyngeidrwydd, cariad a heddwch. Dyna'r ffordd yr oedd Iesu'n bwriadu achub a gwaredu. Mae'n bwysig sylwi, yn syth ar ôl y cyffro mawr, yn syth ar ôl y bloeddio hosanna achub ni gwared ni, bod y dorf wedi gwasgaru'n weddol gyflym gan adael Iesu. Efallai ar ôl i'r cyffro daweli, bod y dorf yn dechrau amau a'i hwn yw'r brenin sydd i ddod, a pha frenin, pa arweinydd sy'n marchogaeth ar gefn asyn, nid unrhyw frenin sydd yn mynd i fod yn fygythiad i'r Rhufain, does bosib. Ble oedd ei fyddin tybed? Doedd y deuddeg disgybl ddim yn mynd i fod yn llawer o help iddo i frwydro yn erbyn y gad, ac yn bendant, doedd y dorf ddim amosod ei hunain mewn perygl trwy ymuno ag ef. Does dim sôn am y dorf wedyn, tan iddynt ymgasglu i grochlefain, croeshoeliau ef, a chondemnio Iesu farwolaeth ar groes. A dyma welwn ni, wrth edrych yn ofalus ar hanes yr wythnos fawr, a'r digwyddiadau arweiniodd at y croeshoeliad, sef bod gostyngeidrwydd, cariad a gwasanaeth Iesu i eraill wedi bod yn ddigon i ysgwyd a herio nid yn unig yr awdurdodau crefyddol a'i grym, ond hefyd yr ymerodraeth Rhufeinig a'i grym. Yng ngoroes Crist a'i farwolaeth, fe welwn y grym sydd gan ostyngeidrwydd, cariad a gwasanaeth, nid yn unig i ysgwyd sylfaeni'r cedyrn a rhai sydd yn camddefnyddio grym, ond hefyd y gallu sydd ganddynt i'n hachub ni. Hosanna yw ein blwydd ar Sul y Blodau, fel blwydd y dorf wrth iddy'n croesawu Iesu Jerusalem. Achub ni, gwared ni yw ein cri. Ond fe wyddom, mae trwy'r groes y mae ni waredigaeth, a thrwy ein ffydd yn yr un a rhoes ei fywyd drosom. Yno, ar y groes fe welwn frenhiniaeth Iesu a'i gariad yn teyrnasu, a thrwy fyw ei gariad a'i ostyngeidrwydd, yr ydym yn dod o hyd i'n gwaredigaeth ni ynddo ef. Amen.
Bu Crist farw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid, a dyma brawf diw ei hun o'i gariad tuag atom. O dad, cymorth ni ddilyn y siampl a'i ostyngeidrwydd mawr a'i ddyfal barhad, a gwna ni'n deilwng o gael ein cyfran yn ei atgyfodiad. Gweddiwn am fendith diw. Bydded i'r Crist croeshoeliedig eich tynnu ato ef ei hun sy'n sylfaen ddiogel ffydd, yn gynhaliwr cadarn gobaith ac yn sicrwydd myddeiant pechodau, a bendith diw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.